G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ na laˇ gaˇ ve yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai kuiˬ awˬ hk'aw na sha jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw laꞈ shawˍ cawˬ leh ngaˬ hui ve laꞈ shawˍ hpehꞈ leh k'a g'aꞈ k'a puiˉ jaˇ, na kaꞈ na sha jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ sheh k'a muiˬ hkawˇ shehˆ peuˬ teˇ peuˬ aꞈ na ngaˬ hui chi hk'e k'a k'ai peuˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh awˬ na nyi gaˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ k'oˆ ve chi awˬ liꞈ hpu taˆ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn ca k'oˆ toˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ toˇ ve oˇ ve ceh tiˉ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ chehˇ ve htaꞈ shu aꞈ ca k'oˆ maˍ piˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve a ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve chi, nawˬ ve awˬ lawn ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ jaˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Mawꞈ k'aw k'oˆ puiˉ tuˬ maˇ loˍ. Mawꞈ k'aw k'oˆ puiˉ jaˇ tuˬ maˇ loˍ, maˇ k'oˆ puiˉ k'ai yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ chehˇ ve k'oˆ ve oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ shu chi ma ma mawˬ htaˇ, awˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'e le ve law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw chi hk'e ve law tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw k'o shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ jaˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui mawꞈ k'aw k'o hk'e leh Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shu aꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve, a lo G'uiˬsha k'o chi hk'e te puiˉ ve, oˇ hk'e te puiˉ ve k'oˆ chehˇ ve, a lo G'uiˬsha k'o haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ shu g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, naˍ naˆ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ cawˬ law k'o hk'e leh, Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, shu G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ pa taw leh, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ pa taw leh k'oˆ ve hk'e le awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ la puiˉ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ jaˇ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yiˇ te tuˬ loˍ ve le. การประพฤติการกระทำให้เป็นแบบอย่าง le, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh a yiˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve a shu yawˇ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw peꞈ awˬ chehˇ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ g'a luˬ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la peuˬ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn, nawˬ ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh nawˬ htaꞈ ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve awˬ to ve awˬ hpfuhˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'a leh yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui g'aˇ ga caˇ jaˇ chehˇ ve pa taw leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ ga lehꞈ paˍ ceh dawˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui te jaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ceh nyi leh ngaˬ hui hk'e leh, chi hk'e oˇ hk'e le ve ceh hpehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'e leh a yeˇ uiˍ ve chaw maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ leh nyi ma nehˬ leh taˍ leh awˬ hk'e leh, teꞈ chiˉ te maˇ haˆ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la puiˉ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ ceuˇ caˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw Liꞈ hpu maˍ kuiˬ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo mui a ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw tiˉ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ le, deˇ deˇ maˇ k'oˆ kaꞈ. A ma pa taw chi hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hpoˆ mui a ve, yehˬ k'a cawˬ peuˬ ve chaw, yaˇ cawˬ ve chaw, nawˬ hui ve yaˇ teˇ g'aˇ shu aꞈ piˇ aꞈ, shu yuˬ aꞈ leh aˉ hteꞈ aˉ htaw juˆ keu shu coˇ htaꞈ keu geuˇ leh shawˆ pehˍ geuˇ a k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ te te maˇ g'a. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve le. Tiˇ pehˍ geuˇ a taˇ k'oˆ sheˍ, nawˬ ve yaˇ nawˬ ve awˬ hawehꞈ aꞈ, Shu maˇ heˆ maˇ ngawˬ ca k'oˆ laˇ laˇ mehˆ kaꞈ shu ca deˇ keu laˇ chehˇ law k'o, teˇ pawˆ pawˆ nawˬ ve yaˇ hpiˉ a kaꞈ shu ca deˇ keu laˇ k'o, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ chu keu laˇ ve hk'e k'ai ve le. Nyi ma laˬ jaˇ ma te ngaˬ yaˇ chi hk'e ca deˇ la ve le. Ngaˬ yaˇ maˇ cawˇ ngaˬ hteˇ k'oˆ laˇ cawˇ, ngaˬ k'oˆ a ngaˬ maˍ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ ca k'oˆ la ve le, nawˬ ca caˍ ve mehˆ, nawˬ ca taw a mehˆ k'oˆ leh ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e te cheꞈ naˍ ve k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ a k'oˆ laˇ k'o le. Laiˉ g'aˇ cawˬ a kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ k'oˆ laˇ k'o chi hk'e k'ai ve, nawˬ yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ yehˇ maˇ g'a, nawˬ nyi ma maˇ sha ve kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, nawˬ haꞈ ve a pa taw, nawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve pa taw nawˬ ca jehˇ maˇ g'a k'oˆ ve. Chi hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'o, Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ ta shu cuˇ g'uiˇ hpeꞈ peuˬ ve, shu jawꞈ keu, shu hpeh sheh, shu cuˇ htaꞈ keu, shu dawˆ pehˍ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ ta chi hk'e ceh ceh te hkanˍ suh tcuh haˆ ve a. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha chi hk'e te nyi mawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te htaiˍ hk'awꞈ a laˇ ve k'o, chi hk'e te vuiˬ yuˬ a laˇ ve le. Chi a pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e te taw hk'aˆ ve le. Teˇ pawˆ htaˇ, shaˍ bawˆ paˍ teˇ g'aˇ shaˍ ca bawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, heh puiˉ hk'aw shaˍ bawˆ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, aˉ ciˍ oˇ ve awˬ u teˇ u g'awˆ g'a laˇ ve ce. Aˉ ciˍ u teˇ u ce laˇ ve naˉ, awˬ hpui paˆ e leh, hk'e te leh yawˇ kaꞈ aˉ ciˍ u g'awˆ laˇ leh k'awꞈ la hpawˇ cawˇ leh aˉ hk'aw k'awꞈ la leh g'aˆ mvuhˬ tcuh ve, g'aˆ mvuhˬ ma cawˬ ve pa taw g'aˆ mvuhˬ awˬ u mvuhˬ a kuiˬ keu a piˇ ve. Hk'e te oˇ kaˬ lo keu a piˇ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, g'aˆ g'awˬ mvuhˬ g'awˬ mvuhˬ leh awˬ hk'e leh, aˉ ciˍ yehˇ ve kaꞈ hpehˇ la ve le, g'aˆ kaꞈ hpehˇ la ve. Chi a pa taw leh, aˉ ciˍ yehˇ chi kaꞈ hpehˇ la ve pa taw yawˇ teˇ pawˆ teˇ g'aˆ mvuhˬ chehˇ, g'aˆ mvuhˬ hpehˇ laˇ ve a mawˬ ve pa taw yawˇ kaꞈ g'aˆ meh leh, g'aˆ maˇ peuˬ hk'aˇ suh hk'e te g'aꞈ yuˬ to ve le yoˬ. Shaˍ te k'o shaˍ uiˍ la laˇ k'o yawˇ g'aˆ maˇ shuˍ, yawˇ aˉ ciˍ le le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ awˬ to dawˇ a ve chaw yawˇ g'aˆ dawˇ ve naˉ awˬ lawn k'o hk'e leh g'aˆ mvuhˬ leh hpehˇ la ve pa taw leh hk'e te g'aˆ hk'e le tiˉ te to chehˇ ve teˇ nyi teˇ nyi. G'aˆ ca k'o g'aˆ ca maˇ puiˉ le, yawˇ g'aˆ hk'e le nyiˇ tsuhꞈ ve mehˆ k'o yawˇ g'aˆ ve oˇ hk'e te ca maˇ puiˉ, yawˇ aˉ ciˍ law hk'e kaꞈ yawˇ g'aˆ meh ve le, g'aˆ geh tiˉ te to chehˇ ve teˇ nyi hk'e htaˇ, g'aˆ geh awˬ hk'e te loˇ toˇ leh hk'e te k'aˆ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ mvuhˇ hpiˇ awˬ chiˇ nyi leh, oˇ aˉ ciˍ lonˉ ponˬ laˇ ve ponˬ toˇ laˇ ve teˇ hkeh yawˇ g'a mawˬ ve ce. Oˇ htaˇ yawˇ co aˉ ciˍ a nyi, yawˇ awˬ to a nyi a nyi k'o, a, yawˇ cuˇ ve a shuˍ a yaˇ oˬ le. G'aˆ a nyi leh yawˇ awˬ to a nyi k'o yawˇ maˇ shuˍ yaˇ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ co aˉ ciˍ co mvuhˇ hpiˇ awˬ ponˬ toˇ chehˇ ve, co tehꞈ daꞈ jaˇ ve coˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˆ faˆ teˇ hpaˍ kaꞈ kawˆ ve coˇ ve ponˬ toˇ laˇ k'o, coˇ ve a nyi k'o yawˇ a shuˍ a yaˇ oˬ tehꞈ yawˇ awˬ to yawˇ nyi mawˬ laˇ leh, teˇ pawˆ lehˬ yawˇ kaꞈ tawˍ laꞈ k'oˆ ngaˉ leh, caw poˬ jawˬ a nyi leh leh meuˇ poˬ puiˉ a laˇ leh, oˇ yawˇ shiˍ la ve, yawˇ g'aˆ maˇ heˆ lawˬ, yawˇ aˉ ciˍ lawˬ tehꞈ, oˇ teˇ yanˇ yawˇ shiˍ la ve, yawˇ jawˬ la ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo chehˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'e leh aˉ ciˍ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'e leh g'aˆ hk'e le tiˉ dawˇ leh awˬ miˬ chaw teˇ lo to chehˇ ve, miˬ chaw teˇ gaˆ lehꞈ chehˇ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui aˉ ciˍ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ gaˇ la k'o ngaˬ hui awˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ huiˉ ma miˬguiˬ chaw yaˇ ceh maˇ heˆ le. Nawˬ hui ma hkawˇ yehˇ k'o miˬguiˬ chaw yaˇ ceh, yuˇ yuˇ miˬguiˬ chaw yaˇ ceh maˇ heˆ le, ธรรมดา miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ heˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui leuˇ a leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e k'ai k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e caˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te g'aꞈ k'ai chehˇ ve, aˉ ciˍ chi awˬ hk'e leh g'aˆ geh te toˇ chehˇ ve hk'e le. Hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 7 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ a ve hk'aˬ hk'e dawˇ k'o ngaˬ hui oˇ hk'e hpehꞈ ve ce k'o, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ ve, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te k'o, hk'aˬ hk'e cawˬ k'o hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui awˬ to chi oˇ hk'e le hpehꞈ la ve ce. Ngaˬ hui awˬ to a ngaˬ hui maˇ haꞈ puiˉ law k'o, shu aꞈ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ maˇ puiˉ ce. Ngaˬ hui awˬ to a ngaˬ hui haꞈ ve shiˍ laˇ htaˇ shu aꞈ kaꞈ chi hk'e te haꞈ tuˬ ve chi loˍ ve law tehꞈ shiˍ la ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Ngaˬ awˬ meh chi meh ve maˇ yaꞈ, ngaˬ awˬ meh oˇ meh ve chaw awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ, ngaˬ awˬ meh chi meh ve chaw awˬ bon maˇ g'a dawˇ leh, awˬ meh pa leh teˇ hkui teˇ hkui awˬ meh g'aꞈ pa leh maˇ htiˇ maˇ htaw le. Awˬ pa awˬ e awˬ meh piˇ a laˇ ve kaꞈ maˇ ngaw maˇ ngaꞈ te leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh cawˬ g'uˇ meh g'awˆ meh ve shu hk'aˇ suh ca g'aꞈ yuˬ leh, oˇ ve shu ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ca g'aꞈ yuˬ leh awˬ meh ca g'aꞈ meh ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve va awˬ hawˉ ngaˬ hui chehˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ heˍ laˇ ve kanˇ paˆ hawˉ ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ chi hk'e le ceh te chehˇ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e taw taw hk'aˆ ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ sheh g'aw ve ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve, naˉ jaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, เป็นผู้อารักษาสิ่งล้ำลึก G'uiˬsha ve tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw ca dawˇ maˇ gaˬ ve, chaw yaˇ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te leuˆ yuˬ laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw miˬguiˬ chaw yaˇ ceh maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw g'a ga caˇ paˍ ceh maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw shu ceˬ ceh maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw kanˉ caˍ lehꞈ paˍ ceh maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hpehꞈ ve, naˉ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, naˉ jaˇ ve G'uiˬsha ve tcuhˉ kuiˬ naˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma hpehꞈ ve, leh G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te tuˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chi pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kanˉ te ma hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve hk'e le, ngaˬ hk'e le a, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te paˍ tehꞈ maˇ dawˇ dawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ loˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui cawˬ k'ai leh, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hpehꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to cawˬ k'ai leh, keunˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ maˇ teꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. A ma pa taw le le, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ lo, ngaˬ hui awˬ to cawˬ shu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ ve, shu k'oˆ laˇ k'o, nawˬ chi hk'e te laˇ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ tuˬ le. Oˉ k'oˍ teˇ paˉ ca nuˇ hk'ehꞈ laˇ k'o, nawˬ lehˬ nyi sha jaˇ tuˬ k'o, oˉ k'oˍ ca nuˇ hk'ehꞈ ve. Nawˬ oˉ k'oˍ nuˇ hk'ehꞈ mehˆ, nawˬ aˉ poꞈ pfuhˇ-ehˍ maˇ veuꞈ leh, nawˬ aˉ poꞈ nyiˇ-ehˍ veuꞈ laˇ k'o, a lo nawˬ chi awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ k'o, aˉ poꞈ nyiˇ-ehˍ ceh ca g'aꞈ veuꞈ toˇ ve. Chi hk'e le ve shu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh g'aꞈ na leh, shu k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh g'aꞈ hpehꞈ chehˇ ve chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui awˬ tehˬ na G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma maˇ shiˍ maˇ na g'a, maˇ nawˇ maˇ jawˬ ve htaꞈ pa taw leh, shu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh, a lo nawˬ lehˬ k'aˍ jaˇ law k'oˆ law k'o, ngaˬ hui meh k'aˍ ve law tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e ceh dawˇ chehˇ ve le. Shu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh na leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o, chi hk'e g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve le. Nawˬ hui hk'aoˍ nyi chehˇ ve awˬ ha dawˇ cawˇ leh hk'aoˍ nyi paˍ chi hk'e le teˇ g'uiˬ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ le. Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ ha te shehˍ ma maˇ k'oˆ, awˬ meh bvuhˬ ve daꞈ la hk'e ve maˇ k'oˆ, shu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh g'aꞈ yuˬ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ ve, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve te ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ to chi shu dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ g'a, shu dawˇ a ve hk'e le maˇ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ leh meuˇ k'ai kuiˬ ca maˇ g'a k'oˆ te tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve pa taw, yawˇ hk'aˇ yawˇ hkiˇ yawˇ hkanˍ suh ve, yawˇ awˬ to yawˇ dawˆ pehˍ suh ve cawˬ maˇ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, chaw chi ve teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Shu k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh, shu ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te leh, shu dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh a shaꞈ teꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ chi awˬ chi hk'e le maˇ heˆ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a yaꞈ piˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma na g'a leh ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ cawˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma, G'uiˬsha ve naˉ jaˇ ve mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ huiˉ ma shiˍ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ shu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh g'aꞈ yuˬ leh, shu ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ceh g'aꞈ hpehꞈ chehˇ ve pa taw leh, laiˉ pawˆ k'awꞈ nyi ma luˬ ve, laiˉ pawˆ k'awꞈ dawˇ haˍ ve, laiˉ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ bawˬ ve, leh teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a shu yawˇ awˬ to yawˇ tiˇ pehˍ ve, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hkiˇ yawˇ hkanˍ suh ve, oˇ hk'e le ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma choˬ kaˬ lo mui a ve chi shu hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a yaꞈ piˇ, shu hk'aˬ hk'e dawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ pa yuˬ a ve le. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon pa yuˬ a laˇ ve chaw hpehꞈ ve chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma shu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ g'a ve, shu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh nyi ma luˬ ve awˬ g'aˇ maˇ g'a ve maˇ hpehꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hpehꞈ maˇ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh le. Miˬguiˬ yaˇ dawˇ cheˆ piˇ ve, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh k'oˆ gaˇ ve, nawˬ kanˇ maˇ cawˬ, nawˬ yehˬ maˇ cawˬ law k'o, nawˬ chi awˬ hk'e leh chaw hpehꞈ ve lehˬ sho jaˇ ve yoˬ. Nawˬ chi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chi, nawˬ hk'e leh teꞈ chiˉ awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ law, nawˬ kanˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh nawˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ leh k'oˆ leh, miˬguiˬ ve maˇ taˍ htaꞈ awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ chi chi hk'e te teh ve, chi hk'e te cawˬ ve. Chi pa taw g'a caˇ g'a dawˬ k'o mehˆ hpfuhˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ le. A shu kaꞈ mawˬ k'o mui hk'awˇ yaꞈ ve, mui yaꞈ piˇ leh mui hk'awˇ mui tcuh ve, choˬ kaꞈ mui oˇ kaꞈ mui k'oˆ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ kaꞈ shiˍ mui piˇ ve hpu cawˬ ve chaw k'o le. Kaˇ daꞈ daꞈ cawˬ ve, yehˬ daꞈ daꞈ cawˬ ve, hpu cawˬ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le veuꞈ k'aˇ daꞈ daꞈ veuꞈ ve k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ceh g'aꞈ yuˬ law k'o g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw, Haꞈ law k'o hk'e le, shu geh k'ai kaꞈ shu taˍ uiˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ nyi leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui leuˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ hpeuꞈ maw tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui chaw miˬguiˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha kaꞈ g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui baˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ teh ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ hk'aw gaˬ tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve yoˬ. Hpu taˇ keu ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh haꞈ jaˇ le. A lo jawˆ nyi peuˬ kaꞈ jawˆ nyi, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh liꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh hpu taˇ keu maˇ g'a maˇ keu-a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve nawˬ ve taˇ pehˬ awˬ te ve awˬ kaˍ awˬ nu ve a loˍ htaꞈ te ve gaˬ laˇ k'o hk'e leh, teˇ ha maˇ heˆ, ngaˇ ha, teˇ hinˉ hkaˆ tawˆ e kaꞈ hkaˆ tawˆ haˆ ve. Chi chi ma ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw lawˇ leh g'a vuiˬ caˍ g'a te caˍ k'o a lawˬ, chi hpaˇ k'o hpu peh jaˇ, chi ma k'o hpu peh jaˇ nyi shu laˬ k'o hk'e chaw kaꞈ vuiˬ caˍ piˇ puiˉ ve htaꞈ g'a gaˇ heuˆ gaˇ ve pa taw leh, oˇ hk'e le kuiˬ k'o, awˬ hinˉ awˬ hinˉ kaꞈ hkaˆ tawˆ haˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ k'oˆ laˇ k'o loˍ jaˇ ve te cawˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te cawˇ ve k'oˆ ve chi, maˇ cawˬ sheˍ chi teˇ pawˆ awˬ hpaˍ k'ai sheˍ hk'e laˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Miˬguiˬ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma, G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ngaˬ huiˉ ma hpehꞈ ve. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi miˬguiˬ chaw yaˇ teꞈ chehˇ ve hk'e ceh ngaˬ hui te tuˬ laˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ ve le. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ kaꞈ maˇ k'oˆ le, maˇ awˬ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ maˇ awˬ ve le. Veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve tawˆ la laˇ k'o hk'aˬ hk'e mawˬ ve le. Awˬ htaiꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ g'aꞈ mi ve, mui htuiˉ tawˆ la laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le, awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ g'aꞈ mi ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ k'ai ve le. Chi beuꞈ chi mui htuiˉ chi iPhone maˇ yehˇ k'o hk'e leh awˬ htaiꞈ nehˬ jaˇ awˬ k'o, nawˬ yehˇ chehˇ ve mui htuiˉ ceh maˇ g'a, chi hk'e ceh yehˇ chehˇ sheˍ law k'o shawˍ baˬ ve le, shawˍ pehˆ ve. Chi pa taw jeˬ cha vaˇ cha kaꞈ mehˆ nyiˉ mehˆ g'uˇ g'a ga g'a caˍ leh leh awˬ hk'e leh shu geh chiˇ leh, iPhone vuiˬ leh yehˇ chehˇ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o, yawˇ awˬ to maˇ cawˬ ve. Hk'e kaꞈ miˬguiˬ yaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aw chehˇ gaˇ ve pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ laˇ k'o veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, kaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, taˇ cawˬ maˇ k'oˆ, mehˍ leh taˇ veuꞈ maˇ k'oˆ, veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, kaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ laˇ k'o shu ve awˬ tcuhˉ awˬ yaˇ g'aꞈ mi leh shu hk'e le hpehꞈ tuˬ ve chi ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te jaˇ le. Hk'aˬ hk'e maˇ peuˬ kaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ te ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh haˍ jaˇ le. A mehˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ piˇ ve le leh, oˇ ve ceuˇ caˬ liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw kuˬ laˇ law k'o kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˉ daꞈ leh maˍ piˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi nyi teˇ htaˇ, shu laweh kaꞈ hto te laˇ ve, shu iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te laˇ ve k'o, po htawˇ kaˇ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'aˬ laꞈ k'awꞈ keu leh, teˇ taˍ nuꞈ meuˇ la ve kaꞈ maˇ ca k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'aˬ laꞈ k'awꞈ keu leh, hk'a k'ai gaˇ ve chaw shiˍ ve leh, kaˇ naˍ maˇ keu leh g'aꞈ toˇ ve iˉ kaˆ pfuhˍ toˇ ve leh, yawˇ chaw g'uˇ paˍ lonˉ hk'e le. Shu nawˬ geh awˬ ciˉ a leh, iˉ kaˆ ca pfuhˍ daꞈ chehˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ naˍ maˇ hpfuhˇ maˇ keu laˇ mehˍ le. Nawˬ pehˬ awˬ gaˇ ve a pa taw nawˬ kuˬ piˇ leh yawˇ kaꞈ laˬ ve k'o, ha lehˬ ve po htoˇ zuhˆ e teuˬ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ awˬ bon pawehˇ te ve, oˇ awˬ bon oˇ ve liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ a nyi, oˇ vuiˇ jaˇ le. Nawˬ ciˉ caˬ awˬ ta k'ai la k'o hk'aˬ ma keu laˇ le k'o, chi ma peꞈ laˇ laˇ, oˇ ma peꞈ laˇ laˇ, chi ma peꞈ laˇ k'o ngaˬ maˇ k'ai k'o. Yaꞈ hk'aˇ oˇ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ hk'e ca gaˬ leh oˇ shu ve laweh kaꞈ hto ca gaˬ laˇ k'o, hk'aˬ feu kaꞈ g'awˬ leh k'ai ve mehˍ le. Peuˬ kuiˬ hk'aˬ ma peuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ htaiꞈ, miˬguiˬ yaˇ tehˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw taˇ piˍ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ, G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh le, a shaꞈ taˇ leh te cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ gaˬ laˇ k'o, te gaˇ k'o te, a maˇ te gaˇ k'o maˇ te. Lehˬ ha lehˬ k'o te, a maˇ ha lehˬ k'o maˇ te hpehꞈ chehˇ law k'o leh, nawˬ ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha ve naˇ jaˇ ve mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ paˍ hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ vuiˬ yuˬ pa yuˬ a laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ nawˇ maˇ jawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chaw yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ yaˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui a yiˉ te leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ taˍ uiˍ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ taˍ pehˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Hpu shi cawˬ ve k'o taˍ uiˍ le, kaˇ daꞈ daꞈ ve k'o taˍ uiˍ, kaˇ maˇ daꞈ k'o maˇ hpehꞈ g'aꞈ yuˬ ve, kaˇ daꞈ ve g'a tuˬ ve te chehˇ ve, veuꞈ k'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ tawˆ la ve k'o vuiˬ vuiˬ ve le. Oˇ ve miˬguiˬ yaˇ ve taˇ pehˬ awˬ ha lehˬ tuˬ te ve shu ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve awˬ neˇ kaˆ gaˬ laˇ k'o hk'e leh a peuˇ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ a leh awˬ yanˇ kaˇ kaꞈ hk'a yuˬ taˆ leh te ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, laˬ tuˬ ve k'oˆ kaꞈ, oˇ ve maˇ miˬ liꞈ hkawˇ teˇ g'aˇ k'aꞈ ve hk'e le le, haw paˍ k'o lonˉ shehˆ oˇ ve k'awˇ hkeh hpehˇ g'awˬ kaꞈ maˇ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw ธรรมดา ve chaw maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw pehˆ pehˆ ve chaw maˇ heˆ. Shu hk'aˬ hk'e ceh nyi mawˬ k'o chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve chaw maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon hk'a dehꞈ hkanˍ suh leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ, G'uiˬsha ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ, G'uiˬsha ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ law k'o, chi ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ cawˇ ve ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi ve htaꞈ leuˆ ve pa taw leh, nyi ma luˬ ve, miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ maˇ g'a. Miˬguiˬ yaˇ ve awˬ tehˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ maˇ taˍ htaꞈ nawˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ gaˬ ve pa taw nyi ma luˬ chehˇ ve, ngaˬ hui chi hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve maˇ taˍ htaꞈ awˬ hk'aw maˇ gaˬ ve, G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a ve chi ngaˬ hui a yiˇ kaꞈ maˇ te oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chaˇ kuiˬ hk'aw kaˬ lo cawˬ ve le. Yaꞈ kuiˬ hk'aw kaˬ lo cawˬ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hk'aˬ hk'e nyi k'o oˇ hk'e ceh ve chaw hpehꞈ ve k'o, ngaˬ meh g'aˇ ga lehꞈ paˍ law k'oˆ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'aˇ ga lehꞈ paˍ hk'e le ceh ve, ngaˬ meh maˇ cheuˬ ve chaw law k'oˆ k'o maˇ cheuˬ ve hk'e le k'ai ve. Maˇ puiˉ maˇ cheuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh, maˇ puiˉ maˇ cheuˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ leuˆ yuˬ laˇ ve pa taw, maˇ puiˉ maˇ cheuˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ vuiˬ yuˬ laˇ ve pa taw, maˇ puiˉ maˇ cheuˬ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ te laˇ pa taw, cawˇ caˇ leh puiˉ la htaˇ hk'a gaˬ te-a. Cawˇ caˇ leh hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ te-a. Cawˇ caˇ leh gaˬ htaˇ hk'a gaˬ k'ai-a k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ te le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ, chaw yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ k'o, cawˇ caˇ leh te-a hpehꞈ la k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ cawˇ caˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Oˇ shu awˬ ha hpu laꞈ shawˍ piˇ-a ve awˬ ceuˬ haꞈ le, ceh ha lehˬ leh awˬ g'aꞈ yuˬ k'ai ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve pa taw leh, laꞈ shawˍ k'oˆ ve nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve, cawˇ caˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ heuˆ gaˇ leh g'a gaˇ leh lawˬ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ hpehꞈ gaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ te gaˇ leh, G'uiˬsha nawˬ aꞈ yehˇ tcuh gaˇ k'o, nawˬ cawˇ caˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lawˬ k'o, laꞈ shawˍ k'oˆ ve pa taw leh oˇ ve awˬ g'a ve taˇ anˇ. Shu laꞈ shawˍ g'a leh anˇ tuˬ te chehˇ ve nawˬ taˇ anˇ, oˇ ve anˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve anˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ huiˉ ma oˇ hk'e le ve ngaˬ huiˉ ma g'aꞈ ca tuˬ ve chi G'uiˬsha geh g'aꞈ ca tuˬ loˍ ve chaw hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tuˬ mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le. Ngaˬ hui maˇ cheuˬ shu laꞈ shawˍ cawˬ leh k'oˆ leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ceh ngaˬ hui taˍ uiˍ leh laꞈ shawˍ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ k'ai ve chaw yaˇ cawˬ maˇ jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi mawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, chi hk'e le ceh te nyi tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi mawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma tehꞈ yawˇ nyi mawˬ laˇ chehˇ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ law ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh cawˇ caˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aꞈ te ve law k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ leh yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hpehꞈ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'a biˇ hk'a lawꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma shawˍ laˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, miˬguiˬ chaw yaˇ ve maˇ taˍ htaˇ awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui k'ai chehˇ ve law k'o, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te maˇ haˆ kawˆ ve le. G'uiˬsha ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ hk'aw maˇ chehˇ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ hk'aw chehˇ law k'o, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te maˇ haˆ kawˆ ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, nawˬ shu dawˇ cawˇ leh shu chiˇ mvuh laˇ ve chaw awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve oˇ hk'e le ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ law k'o, shu nawˬ maˇ dawˇ cawˇ la ve nawˬ hkiˉ ve, chi pa taw shu nawˬ dawˇ cawˇ la tuˬ ve ceh nawˬ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve. Chi pa taw leh awˬ kaꞈ nu ve awˬ ceuˬ shu maˇ dawˇ cawˇ tuˬ awˬ ceuˬ te k'o, nawˬ hkiˉ leh awˬ hk'e leh nawˬ to shu maˇ dawˇ cawˇ la ve nawˬ kawˆ leh dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la puiˉ ve. Yaꞈ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ e paˇ te paˍ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ ma le, awˬ meh cawˬ jaˇ ve cheuˬ jaˇ ve chaw chi ve le, awˬ meh kaꞈ bvuhˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ htaˇ oˇ ve hk'aoˍ sha taˇ nyi paˍ oˇ hk'e le ve htaꞈ ca k'oˆ hpiˇ a pa taw leh, oˇ ve hpaˇ hk'aoˍ te leh chi ma chi hk'e k'oˆ ve maˇ cawˇ k'oˆ leh oˇ hk'e te laˇ ve pa taw, shu hpoˆ k'oˆ shu hpoˆ deˇ leh awˬ leh meuˇ yaꞈ paˍ ma chi hk'aˬ hk'e te ve le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to laꞈ sheh awˬ suhˍ caˆ tawˆ chehˇ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ yawˇ hkiˇ yawˇ hkanˍ suh ve k'o, shu hpoˆ k'oˆ jaˇ leh le, chi hk'e kaꞈ ca k'oˆ ve chi ma k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ leh, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve shu dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ hk'aw chehˇ ve cawˇ chi mvuh mvuh. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ ceh maˇ dawˇ cawˇ tuˬ yawˇ ca k'oˆ leh, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ nawˆ leh chaw hk'e te jaˇ laˇ ve pa taw leh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ pehˆ leh awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ leh yawˇ hkiˇ yawˇ hkanˍ suh ve cawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui chehˇ chehˇ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ haˆ kawˆ puiˉ ve dawˇ haˍ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Kawˆ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ yoˬ leh, kawˆ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la laˇ ve pa taw leh, maˇ cawˇ ve shiˍ kaꞈ g'a te la ve k'o, kawˆ ve pa taw leh le awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hteˇ hteˇ k'ai ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'aˇ suh hteˇ hteˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le ve awˬ htaiꞈ awˬ ceuˬ awˬ moˍ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ a kaꞈ, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ cawˇ caˇ leh g'aꞈ te chehˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ. Chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ kaꞈ peh jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ yaˇ ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw ceh chehˇ ve chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve kanˇ paˆ hawˉ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ ve, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Te maˇ haˆ ve aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ leh vuiˬ hk'awꞈ a laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a yeˇ te-aw laˇ ve. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ to heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui nyi ma hk'aˇ suh ve miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chi hk'e ceh ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh ngaˬ hui g'aꞈ te chehˇ ve law k'o leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jeˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kawˆ jehˇ chehˇ ve le, te maˇ g'a ve te maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e le ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ le. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve dawˇ law ve awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha teh taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 17 awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ peuˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ. Ngaˬ huiˉ ma htaꞈ G'uiˬsha awˬ suhˉ pa laˇ peuˬ. Chi pa taw chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ cawˇ caˇ leh hpehꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ceh ve teˇ hk'e chehˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve ngaˬ hui ve baˆ yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma te tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ leh te maˇ g'a ve, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ g'a hpfuhˇ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ maˇ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yawˇ hui g'a hkanˍ chehˇ ve a naˍ gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh a naˍ gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ yuˬ yaˇ baˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ leh nawˬ ga laˇ poˬ laˇ ve chi htaꞈ yawˇ hui g'a ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chaꞈ chi ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ hawˉ g'a hkanˍ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo chaꞈ chi ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpeh tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ k'oˍ taˍ haꞈ shaˉ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve teˇ g'uiˬ nawˬ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca puiˉ la tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.